Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, seberang Perai. Dan selamat menyertai program saya, sesi ini, di mana saya akan berbincang dan berkongsi dengan kamu bagaimana kita mengenal pasti kesalahan yang terdapat di dalam sesuatu ayat itu. So identify the error. Jadi saya di sini. Okay? So ayat, kadang-kadang ayat itu salah dari segi strukturnya. Maksudnya kita selalu cakap di mana kepala, di mana ekor, di mana perut, semua campur aduk. Jadi itu salah dari segi struktur ayat, sebab kepala, perut dan ekor mesti ikut susunan. Tetapi ada juga orang yang membina ayat kepala di belakang, perut di depan, ekor di tengah-tengah. Jadi salah dari segi struktur. Grammar kita tahu, vocabulary biasanya salah menggunakan perkataan. Okay, so kita cakap salah dari segi vocabulary dan jalan bahasa. Jalan bahasa maksudnya bagaimana kita memastikan bahwa ayat itu lancar, dari segi susunannya, dari segi grammar dia, dari segi penyampaiannya. Okay, so hari ini saya akan berkongsi dengan kalian bagaimana mengenal pasti kesalahan dalam suatu ayat itu yang saya telah tulis di papan putih ini. Sebelum saya bermula, biar saya berkongsi dengan kalian tentang perkembangan terbaru. Sebagaimana kamu tahu, saya sekarang sudah siap, sudah habis book 2. Maksudnya saya sudah keluarkan semua soalan dan sudah siap, sudah lengkap. Tinggal jawapan separuh, tinggal separuh lagi saya siapkan. Saya bekalkan jawapan dan tinggal lagi satu langkah, yaitu saya akan memeriksa setiap muka surat untuk memastikan tidak ada kesalahan. Jikalau ada pun, saya rasa selepas saya memeriksa, saya berharap tidak ada kesalahan jugalah. Saya memang berharap. Saya rasa tidak jugalah, tetapi kadang-kadang susah kita pastikan 100%. I will try my best, okay? Dan tetapi kamu jangan bimbang sebab saya akan memuat naik video seperti dulu saya memuat naik video untuk buku pertama saya. Setiap muka surat, setiap soalan saya ulang kaji dengan kalian. Jadi jikalau pada masa itu ada kesalahan, saya pun akan tahu juga. Kita tidak akan tahu sehingga kita betul-betul membuat soalan. Biasanya beginilah. Dan walau bagaimanapun saya akan cuba memastikan bahawa segala-galanya licin, lancar dan baik. Okay, so buku yang kedua saya adalah buku Dwi Bahasa. Buku ini Dwi Bahasa ditulis dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Tetapi memang saya tidak boleh menterjemah setiap soalan sebab kamu ingin belajar English kan. Jadi bahagian penjelasan, bahagian penerangan, nota-nota yang memang saya terjemah dalam bahasa Melayu supaya senang untuk kamu memahami jikalau ingin membaca bahagian bahasa Melayu. Tapi kalau ingin membaca dalam bahagian Inggris, okey juga. Soalannya memang dalam English lah, okey. Dan tinggal itu sahajalah. Buku itu sudah boleh hantar ke kilang untuk dicetak dan buku itu sedia untuk diterbitkan. Saya pasti dalam tahun ini. Kali ini agak lama saya menggunakan masa untuk mengeluarkan buku ini kerana saya mesti membuat kerja penterjemahan
itu tidak susah, tetapi makan masa. Tidak susah bagi saya, tetapi makan masa memang. Sebab itu agak panjang masanya kan. Kalau tidak, kalau setakat English sahaja dari permulaan hingga ke penghabisan, saya rasa mungkin bulan 7 saya boleh terbitkan buku. Tapi sekarang pun sudah bulan, hari ini sebenarnya sekarang saat ini memang sudah 1 hari bulan Desember. Saya masih okey. Baiklah, untuk inilah. Dan buku kedua ini tidak banyak perubahan dari buku 1. Maksud saya dari segi desain. Tidak banyak perubahan sebab sirinya sama. Jadi saya beritahu designer kekalkan. Hanya saya mau latar belakangnya bertukar supaya kita boleh asingkan. Book 1 kita tengok sini latar belakangnya biru. Book 2 latar belakang di sini bahagian sini purple, purple ungu. Itu saja. 1 tukar ke 2 itu saja. Saya tidak mau desain yang lain sebab sirinya sama. Jadi saya rasa agak kita cakap macam pelik kalau atau aneh kalau bukunya bersiri yang sama tetapi desain yang berlainan, saya rasa tidaklah. Dan buku ini level 1 masih ada stok. Jikalau kamu ingin mempunyai satu koleksi dari book 1 sampai ke book 7 series, kamu boleh memesan buku ini. Kamu boleh menempah. Masih ada tapi tidak banyaklah, setengah kotak, mungkin 10 tinggal sahaja habis. Dan saya rasa saya tidak akan cetak lagi lah. Jadi jikalau kamu ingin membelinya masih okey, masih boleh membelinya. Okey, level 1. Nah, sementara menunggu level 2. Dan kamu boleh merujuk ke YouTube saya, channel saya. Setiap soalan dalam level 1, setiap chapter saya ada membuat naik video. Dan ini adalah kursus online terbaru untuk bulan Desember. So yang pertama ini struktur semula ayat, baru-baru ini saya ada membuat naik video cara struktur semula ayat, panjangkan ayat sebelum hari ini. So ini hari Rabu pukul 8 hingga 9.15, mula pada 8 hari bulan Desember. Sama juga hari Rabu 9.15 hingga 10.30, mula juga pada 8 hari bulan Desember. Itu grammar dan vocabulary. Sekarang kenal pasti kesalahan ini, kelas yang ketiga. Kenal pasti kesalahan dari segi struktur, grammar, vocabulary dan jalan bahasa. Dan ini Isnin pukul 8 hingga 9.15 malam, mula pada 6 hari bulan Desember. Pemahaman, vocabulary, grammar. So ini 2 dalam 1, 2 dalam 1, 4 dalam 1, ini 3 dalam 1, nombor 4. Pemahaman, vocabulary dan grammar 3 dalam 1. Isnin 9.15 hingga 10.30, mula pada 6 hari bulan Desember. Dan kelas kelima, public speaking, 1 orang sendiri buat persembahan dan conversation, perbualan di antara semua pelajar dalam kelas. Selasa pukul 9.30 hingga 10.30 malam, mula pada 7 hari bulan Desember. Bina ayat, struktur ayat dan translation, penterjemahan dari bahasa Melayu ke bahasa Inggeris. Yang ini 3 dalam 1. Setiap malam Kamis 9.30 sampai 10.30 malam, mula pada 9 hari bulan Desember. Dan kami juga ada SPM, MUET, IELTS dan IGCSE. Dan kamu boleh sendiri membina kelas sebab kita ada individu perseorangan, kita ada pasangan 2 orang dalam sekumpulan. Mungkin ibu dan anak, mungkin suami isteri, mungkin kawan, mungkin kawan sekerja,
rakan sekelas ataupun adik-beradik, dua dalam satu kumpulan dan kumpulan kecil, kumpulan besar. So bolehlah WhatsApp kepada saya 01978782999 WhatsApp sahaja. Dan jikalau ingin menempah buku ini sama juga, sila WhatsApp kepada saya, okey? Jadi sekarang saya akan ke soalan ini. Very few people patronize that electrical store because of its poor service. A, B, C, D, E, yang mana salah? Jadi tadi saya rasa kamu telah melihat dan mungkin sudah ada jawapan. Jadi cross check dengan saya. Jawapan yang salah ialah E. Ini salah. Mengapa? Very few maksudnya tidak ramai, sedikit sahaja orang yang patronize maksudnya menyokong bisnes seseorang. Kita patronize, ataupun kita boleh cakap patronize sebagai selalu pergi ke tempat itu untuk mendapat servis, untuk mendapat barang-barang dan sebagainya. Jadi patronize itu memang tidak salah, sokong bisnes. That electrical store, electrical shop is okay. Store itu sebenarnya shop juga. Because of itu betul. Because of, selepas kita gunakan because of, di belakangnya itu memang kata nama. Okay, because of the rain. Kita tak boleh cakap because of it is raining, tak boleh. Because of, kalau kita gunakan because, yes, because it is raining. Contohnya, because it is raining. It is, kalau kita pendekkan, raining. Sebab itu I salah. Selepas of, kita tak boleh cakap it is lagi. Okay? It is apa-apa tak boleh. Kita terus cakap because of ia punya servis kepunyaan shop itu. So yang it's mesti tulis jawapan yang tepat. Jawapan yang tepat ialah it's. Because of it's maksudnya ia punya servis yang tidak baik. Sebab kalau it apostrophe s bermaksud it is, so kita tak boleh cakap because it is poor service. Kalau kita cakap because it is poor service, apa maksudnya? Memang salah. Okey? Maksudnya sama juga. It is an event. Jadi yang an event ini ialah kata nama benda. It is a cat. Ia adalah kucing. Jadi kalau kita cakap it is poor service, apa maksudnya? Maksudnya because ialah servis yang tidak baik. Tetapi maksud kita oleh sebab atau oleh kerana servis, oleh kerana ia punya servis tidak baik. So kita tak boleh cakap because it is poor service, tak boleh. Okay. But we can say because of its, ia punya, and then service. Because of belakangnya ialah kata nama. Okay, so saya harap kamu faham dan berminat dan lebih berminat selepas menghadiri kelas-kelas saya di YouTube channel. Dan sebagai peringatan, saya tidak lagi menjawab soalan
soalan yang dikemukakan di ruang komen YouTube channel. So sila ambil perhatian. Sebab itu selalu saya cakap begini, sila beri saya like, share dan subscribe. Saya tidak cakap sila beri saya like, share dan komen, sebab saya selalu mempunyai masalah kesuntukan masa. Jadi saya tidak dapat menjawab soalan, dan kadang-kadang soalan yang dikemukakan itu kadang-kadang perlukan penjelasan yang amat panjang supaya dapat menyampaikan apa yang supaya dapat menjawab soalan. Kadang-kadang selepas menjawab soalan, orang yang bertanya itu masih tidak faham, sebab itu perlukan jawaban yang sangat panjang dan penuh dengan contoh. Jadi saya cuba singkatkan jawaban, tapi waktu saya singkatkan jawaban, ada orang yang masih tidak faham, okay? Dan saya tidak lagi menjawab soalan di WhatsApp. WhatsApp juga saya boleh kata setiap hari ada juga orang yang bertanya-tanya saya soalan di WhatsApp. Tetapi seperti saya sebut tadi, saya amat kesuntukan masa. Dan di samping itu, WhatsApp ini bukan saya seorang yang menguruskan, tidak, yang saya handle. Saya ada pembantu. Kadang-kadang pembantu buka dan baca. Lepas baca, mungkin dia ada beritahu saya, tapi saya terlupa. Ataupun dia bertanya saya cakap, nanti saya ada masa saya jawab, tetapi saya tidak menjawab, tetapi sudah buka. So kadang-kadang terlepas orang yang ingin mendaftar untuk kursus, orang yang ingin membeli buku itu terlepas. Sebab apa? Sebab sudah buka dan baca, tetapi tidak dapat jawab kerana ada lebih daripada seorang yang mengurus WhatsApp. Jadi saya minta kalian sila jangan WhatsApp kepada saya jikalau bukan menempa buku atau jikalau bukan mendaftar untuk kursus, sebab semua canggah, semua dalam satu WhatsApp, dan banyak kali ada orang yang terlepas. So saya rasa tidak adil untuk mereka, sebab mereka ingin membeli buku. Waktu saya betul-betul cek, saya ada orang memesan buku. Saya tanya pembantu cakap, ya saya sudah beritahu Dr. Lee. Dan saya kata, adakah? Mungkin adalah. Tetap ada, sebab pembantu tidak akan bohong. Tetapi oleh sebab saya terlalu banyak soalan ditanya. Kadang-kadang sedang saya mengajar pun, pembantu datang cakap begini, ada orang ini. Saya cakap, nanti saya balaslah. Yang bertanya soalan, bertanya-tanya. Ada juga yang memberi saya kerja rumah, college-nya, sekolahnya. Ada ibu-ibu yang menghantar saya foto exercise book anak mereka, di mana telah disemak, tetapi anak dia tidak tahu mengapa dia salah. Dia ingin saya memberitahu mengapa anak dia salah. So soalan terlalu banyak, saya sangat susah untuk menjawab secara menulis. Kalau kita menjawab secara menulis, kadang-kadang dia tidak paham lagi, dia tanya balik lagi mengapa ini dan mengapa itu. So oleh sebab itu saya ingin meminta maaf dan harap kamu ampunkan saya, memahami situasi saya. Sila jangan WhatsApp kepada saya untuk bertanya, dan ingin saya membekalkan jawaban untuk kamu, penjelasan kepada kamu di WhatsApp dan juga di YouTube channel saya. Okey, sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa lagi di video-video yang akan datang. Selamat malam.